Ukanti ke ngoku kwimbajo masikhawuleze ke sithi tsigxa siyokroba phaya kwezenkcubeko ubugcisa nezolonwabo kanti ke ndizawuncokola naye umnumzana uThemba Dosini osuka phaa kwimbono Mqesipe Entertainment Film Industry sive into bona benza ntoni. Mnumzana Dosini manikwamkela. Ndabulela mntana okha. Nenza ntoni umbono Mqesipe? Umbono Mqesipe mntana okhatywa senza umdlalo weqonga. Uthini umdlalo weqonga nisebenza ngawo ngoku? Umdlalo weqonga esisebenza ngawo nguAvula. UAvula ke intombi yasemakhaya. Kwezalali zasematatiyela kwindawo kuthiwa kusemvenyana. Le ntombi ibonwa ngalisoka phaa emlanjeni. Isoka lelingugama uDingizizwe engunyana kaBhukwana. UAvula yena eyintombi kaSikhoma phaa emvenyana. Umxholo welibali uthini wona ungantoni? Umxholo welibali ungomendo nemfundo kuba umuntu owendileyo ebefudule ngabuyela esikolweni kuba wendile ngakumbe bendiswe ngabazali kodwa ngoku apha siye senzele elibali ngoba umuntu noba uboniwe ngabazali wendiswa kodwa aphinda abuye asiwe esikolweni kwalisoke linomzi lo endele ku. Abadlali okanye abalinganiswa nibafumana phi bona? Abadlali bona sibafumana pha esithubeni apha endleleni. Uye umamele umuntu indlela athetha ngayo, umamele indlela ayiyo umuntu, uye ube nomdla ke ngokusondela uthi mawubuze uba ungakwazi ukwenza leni into naleni into nalento ulinganise umuntu lehlobo nehlobo. Hayi umuntu awuyike kodwa aphinda abuye umuntu angene. Ngoko ke sibafumana esitratweni. Le midlalo yeqonga niyidlalela kuwaphi maqonga ke ngoku? Imidlalo yeqonga siyidlalela kwezi ndawo kudlalwa kuzo imidlalo yeqonga ezinjengoma Baxter noma Artscape ndawonye nale theatre lapha eStellenbosch sidlala apho le midlalo yeqonga. Bangaphi abadlali bebonke abaphansi kwale nkampani yakho? Abadlali endinabo bayi-26 kodwa abadlali abakulomlinganiso kaAvula bayi-8 ngabantu abayi-8 nguAvula nguDingizizwe ibe utata wakhe uSikhoma notata wakhe uBhukwana nomama wakhe nomama womfana. Akhona amathuba oba amabali angolhlobo angaphetha mhlawumbi ngenye imini ekhona komabona kude mhlawumbi abakhulu ukuze abantu bakwazi ukubabona? Akhona akekho kuba kuxhomekeka ixesha ofike ngalo ngoba kaloku uyakwazi ukuyenza uthi kawufika kube kukho esezikhona ngaphambili amabala asekhona ulinde ke ngoba iminyaka emithathu neminyaka emibini kodwa ke ngako konke ngitsho ndithi akhona amathuba oko. Nkosi kakhulu kambe ke masibulele ke mnumzana uDosini ngexesha lakho. Enkosi mntana okhatywa. Right, kanti ke lo bengincokola naye apho ngumnumzana uDosini ekuchazela ke akwenzayo okukuphuhliso ekuhlaleni nabo banesakhono sokudlala babe ngabalinganiswa bedlala imidlalo yeqonga. Kambe ke siyabuya unganyebelezeli.